Gimana jadinya kalau DNA ayam dan kucing digabungin? Halo guys, kali ini Mimin bakal eksperimen lagi nih. Gabungin antara DNA ayam dan kucing. Seperti biasa, cairan ayam dan kucing bakalan Mimin campurin dulu nih. Udah guys, dan ini ketika masih bayi. Gimana ya kalau udah gede nanti? Nih guys, udah 1 bulan dan ini hasil dari DNA ayam dan kucing. Lucu banget ya, ada sayapnya. Kita bakalan gabungin DNA hewan apa lagi ya guys? Komen guys, mau gabungin DNA apa lagi? Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa subscribe ya.